kui plokkläder oleks õlu, siis igatahes mitte mingi moosiga maitsestatud paarivoldine odraleotis, mida trendika paaripuki otsas peenest jalaga klaasist limpsida tuleb. Ei, plokkläder oleks üks tõsine, tume ja tummine õlu, mis on valmistatud Eesti karmimate töömeeste higist, verest ja pisaratest. See mustemast mustem õlu oleks maitselt vaid natuke parem kui mootoriõli ja nii kange, et NASA kiidaks ta heaks raketikütusena. Plokkläder. Kõige karmimad töörõivad siinpool ekvaatorit.